Ablade bii, miiba wɔ fɛɛ wɔdɛŋ omanye. Miikpee wɔ fɛɛ kɛmiiba Akɛɛ nifeemɔ nɔ yɛ RTV lɛ nɔ. Ni taakɛ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle Akɛɛ, mɛni Akɛɛ, ŋmɛnɛ Akɛɛ Teshie mɛi la gbɛ mli. Eshɛ be ni Teshie mɛi baaya amɛ afi lɛ. Ni kɛ abaaya afi nɛkɛ, ala gbɛ mli. Enɛ hewɔ ŋmɛnɛ Akɛɛ bii eshɛ Teshie, wɔyɛ Teshie shia wulu lɛ mli ni ji Osabu Ayiku We. Nibii babaoo ni wɔkɛfeɔ, wɔjie fɛɛ yɛ mli, yɛ hiŋti hiŋti kɛ naagba fioo ni eba. Hewɔ kɛ atee pɛ, nitsumɔ pɛ ayaatsu ni abaaba. Taflatsɛ kɛfla Labia, kɛji nɔ ni Labia na yɛ Teshie maŋ fɛɛ, diɛŋtsɛ lɛ etsɛ lɛ kɛɛ akɛ shi, ekɛ shi etsitsa kɛ lɛ Labia. Enyɛ eshi maŋ kɛwo mɛi kroko adɛŋ. Wɔ La gbɛ mli wɔfee ekomefeemɔ ni maŋ lɛ ma shi aha wɔ. Ni wɔbii kɛ wɔnabii wɔbala amana. Wɔtswa, wɔ La gbɛ mli kɛba sɔsi, wɔ La gbɛ mli kɛ ekomefeemɔ, wɔ La gbɛ mli. Wɔye afi, wɔye kɔŋ. Maŋ fɛɛ maŋ eye eko, eshɛ wɔ Teshie nɔ. Atsɛ wɔ Krɔma do kpo, wɔye afi. Wɔ La gbɛ mli ŋmɛnɛ. Ju lɛ gbɛkɛ kɛha Jufɔ, ni wɔkpiti ni wɔshwa. Wɔ Jufɔ, ni ji wɔtsi lɛ, wɔkpiti wɔshwa. Leebi ma, wɔtsi enyɔ. Yoo, bɛ Ablade bii, taakɛ bɔ ni wɔna shi lɛ, Akɛɛ baaba wɔgbɛ nɔ ekoŋŋ, ni Akɛɛ bote Teshie nii amli. Teshie mɛi ye afi, wɔ nɔ fɛɛ nɔ kɔ afi lɛ, ŋmɛnɛ amɛla gbɛ mli. Abaanyɛ akpele, abaaŋɔ wɔ ashɔ. Fɛɛ Akɛɛ kɛbaaba wɔgbɛ nɔ yɛ Ribi TV lɛ nɔ. Hewɔ masumɔ ni mɔ fɛɛ mɔ kɛ fɛɛ kɔ o TV afɔ, Ribi TV. Nikasemɔ sɔŋŋ. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale.